cintai siapa saja kamu nak cinta, satu hari kamu pasti akan berpisah. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Buat amal apa saja kamu nak, hakikatnya kamu pasti akan dibalas atas apa yang kamu buat. Yang ketiga, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hidup sesuka kamu, tapi ketahui satu hari kamu pasti akan mati. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiada yang kekal di atas muka bumi ini, melainkan satu hari kita pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga hari itu bila tiba kepada kita adalah merupakan hari yang terbaik bagi kita, insyaallah, ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan Allah ridha kepada kita. Amin amin amin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita teruskan pengajian pembacaan kitab Bulughul Maram. Bulughul Maram, bulugh artinya sampai, al-maram tujuan. Kitab ini disusun oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Ia kumpulan daripada hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyentuh tentang hukum hakam atau ilmu halal wal haram, dan mengetahui hukum hakam ini bermakna kita sampai kepada destinasi syariat yang diturunkan oleh Allah melalui baginda Rasulullah SAW. Dengan kata lain, kitab ini membawa kita kepada destinasi yang sebenar, yaitu kebenaran di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dalam pembahasan yang lalu banyak kita membahaskan tentang hukum hakam terkait dengan air, dan keperluan manusia kepada air tidak hanya terhad kepada keperluan untuk minum sahaja atau keperluan tubuh badan pada air, tetapi keperluan manusia kepada air adalah untuk bersuci, seperti dalam hadis-hadis yang sudah dibahaskan pada pertemuan yang lalu. Dan saya uraikan juga seingat saya pembahasan tentang air yang banyak dan air yang sedikit, serta kadar air yang banyak itu berapa dan air yang sedikit itu berapa, dan apa hukum air yang banyak bila dijatuhi najis dan air yang sedikit bila dijatuhi najis. Seingat saya bahaskan tentang air sedikit dijatuhi najis atau air sedikit menjatuhi najis. Itu pun saya ingat sudah bahas pada sebelum COVID, pada 2 tahun yang lalu lebih kurang, insyaAllah. Harap-harap yang hadir waktu itu boleh ingat. Nasib baik kita tak ada exam kat sini. Kalau ada exam, betul-betul lah ada seorang yang datang kat sini. Alhasil hari ini kita membahaskan tentang hadis yang ke-9, atau saya ulang hadis yang ke-8 saja, atau saya go through saja daripada hadis yang ke-7. Oleh Bukhari, la yabulanna ahadukum fil ma'id daimi alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Dalam hadis Bukhari, baginda Rasulullah bersabda, janganlah kamu cakap buang air kecil di air yang tenang, yang tidak mengalir, kemudian mandi di air tersebut. Menggambarkan keadaan Madinah pada waktu itu, tidaklah mudah ada saluran pipe untuk air dibuka dan ada laluan untuk pembuangan air seperti tersedia di zaman kita sekarang. Pada waktu itu kebanyakan air itu daripada perigi, kalau diambil pun oleh orang-orang di rumah masing-masing akan diletakkan imma di situ macam baldi ataupun digali macam satu galian sehingga menjadi seperti kolam, dan di situ mereka akan memanfaatkan air untuk keperluan bersuci dan juga keperluan untuk minum dan juga keperluan untuk istinja
beristinja dan lain sebagainya. Jadi kadang-kadang ada air yang bertakung disebabkan oleh kerana air hujan turun. Jadi ada air bertakung dan air itu diam, tidak mengalir. Air tenang dimanfaatkan bila hujan turun dan air itu dimanfaatkan oleh kaum muslimin di Madinah. Maka di sini Nabi ada menyentuh kalau ada air yang tenang yang tidak mengalir, baik itu air kolam atau air bertakung di tengah-tengah padang pasir daripada air hujan, air apapun juga yang sifatnya tenang tidak mengalir, maka tidak dibenarkan untuk buang air kecil di situ ataupun mandi wajib dengan menyelam, kerana akan mengubah status air tadi itu daripada air yang bersih menjadi air yang kotor atau menjadi air yang musta'mal, air yang sudah digunakan. Air yang sudah diguna hukumnya adalah musta'mal. Arti musta'mal itu sudah dipakai. Air yang sudah dipakai untuk bersuci tidak boleh lagi digunakan untuk lain-lain lagi bersuci bila airnya itu kurang daripada 2 kullah atau 160 setengah liter. 2 kullah itu 160 setengah liter, agak-agak seperti itulah. Jadi dan juga manfaat air itu selain daripada bersuci untuk diminum juga. Jadi kalau orang mandi di situ ataupun buang air kecil di situ tanpa diketahui oleh orang lain ambil untuk minum, untuk masak di rumah, jadi air itu sudah kotor. Maka di sini Nabi SAW melarang mandi ataupun buang air kecil di air yang tenang. Nah, kemudian berbeza kalau mengambil air daripada air yang tenang itu untuk dia mandi. Maknanya airnya diambil tapi mandi di tempat lain, bukan mandi dalam air yang tenang. Maka dalam hal ini tidak terjelaslah air itu karena air itu diambil dan mandi di tempat lain. Yang dilarang bila mandi di dalam air yang sedang bertakung, atau air yang tidak mengalir. Hadis yang ke-8, la yaghtasilu wa la yaghtasil fihi min al-janabah. Saya sudah jelaskannya. Hadis yang ke-9. An rajulin sahiban nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an taghtasila al-mar'atu bi fadli ar-rajul aw ar-rajuli bi fadli al-mar'ah wal yaghtarifa jami'an. Akhrajahu Abu Dawud wan Nasa'i wa isnaduhu sahih. Daripada seseorang yang menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak dijelaskan di sini disebabkan oleh kerana mungkin adanya keraguan-raguan siapa nama sahabat Nabi tersebut. Di dalam hadis Nabi atau dalam ilmu mustalahul hadis, kalau yang tak tersebut itu namanya sahabat, maka tak menjejaskan status hadis itu untuk diterima. Dia mendengar, dia tahu hadis daripada sahabat tapi tak pasti namanya. Dalam hal ini, nama sahabat bila tidak disebut dalam periwayatan hadis tidak menjejaskan status hadis tersebut. Berbeza kalau orang meriwayatkan hadis tanpa menyebutkan daripada sahabat. Tabi'in, dia mengatakan qala Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal dia tak jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menisbahkannya kepada Nabi tanpa memastikan dia mendengar daripada sahabat. Di sini dia menyandarkan kepada Nabi dalam keadaan dirinya tak berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ini dinamakan hadis mursal. Hadis mursal disandarkan kepada Nabi tanpa menyebutkan siapa wasilah yang dengar daripada baginda Rasulullah SAW. Status hadis mursal ini ada kalanya boleh diterima, ada kalanya tidak diterima. Diterima bila ada hadis yang lain yang menguatkan.
tidak diterima bila tidak ada hadis yang lain yang menguatkan, kerana status hadis mursal ini adanya satu perawi yang gugur daripada sahabat, maka status hadis itu boleh tidak diterima. Dalam hadis ini disebutkan ada sahabat yang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanya tak tersebut namanya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, beliau sallallahu alaihi wasallam melarang wanita mandi bekas daripada air laki-laki, dan juga baginda melarang laki-laki mandi bekas air yang sudah dipakai oleh wanita. Akan tetapi kedua-duanya, yakni mandi bersama dan mengambil air saling silih berganti. Hada maksud hadis yang pertama. Saya bacakan beberapa hadis yang ada kaitan supaya tak berulang-ulang. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan juga Imam An-Nasa'i dan sanadnya sahih. Hadis yang ke-10, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaghtasilu bi fadli Maimunah radhiyallahu anha, akhrajahu Muslim. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mandi bekas daripada air yang dipakai oleh Siti Maimunah, istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampak daripada hadis ini adanya kontradiksi. Yang pertama kata, jangan ada lelaki mandi bekas air yang dipakai perempuan. Jangan ada perempuan mandi bekas air yang sudah dipakai oleh laki-laki. Tapi daripada hadis ini yang kedua, Nabi mandi bekas air yang sudah dipakai oleh Siti Maimunah. Hadis yang pertama tadi melarang, hadis yang kedua Nabi buat, ya kan? Nampaknya ada kontradiksi, nanti akan jelaskan. Wa li ashabis sunan, dan hadis diriwayatkan oleh perawi-perawi hadis daripada sunan itu namanya nama-nama kitab yang menghimpunkan hadis, namanya sunan, plural, jamak daripada sunnah, kumpulan daripada beberapa kumpulan daripada hadis dalam satu kitab. Katanya irtasala ba'du azwajin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi jafnatin faja'a yaghtasilu minha faqalat inni kuntu junuban, faqala innal ma'a la yajnub atau la yujnib, wa sahahahu at-Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah. Sebahagian daripada istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam mandi di satu bekas. Jafnah itu macam bekas diisi air, baldi ke atau hasil bekas diisi air diambil untuk mandi. Kemudian setelah itu Nabi mandi daripada bekas yang sama yang sudah dipakai oleh istri baginda Rasulullah. Istri baginda Rasulullah yang mandi dalam keadaan haid, yakni mandi itu untuk membersihkan diri, mengangkat hadas besarnya daripada haid. Maka istri Nabi mengatakan saat Nabi mandi daripada bekas yang sudah dipakai airnya oleh istri Nabi, kata istri Nabi mengatakan, tadi masa aku mandi aku mengangkat hadas besar, kenapa engkau mandi di situ juga? Kurang soalan seperti itulah. Kata Nabi, ya sesungguhnya air itu tidak mengandungi janabah, yang junub kamu bukan air. Jadi air yang kamu pakai tak bertukar menjadi janabah seperti kamu sebelum mandi. Maknanya air itu tetap suci dan boleh dipakai. Dalam hadis ini Nabi mandi daripada bekas air yang dipakai oleh istri Nabi. Ini yang kedua. Hadis yang ketiga,
yang ketiga dibahas bab yang lain lagi. Hanya dalam beberapa riwayat yang lain dikatakan baginda Rasulullah pernah mandi bersama dengan Ummu Salamah, dan Nabi pun juga pernah mandi bersama dengan Siti Aisyah radhiyallahu anhuma wa an baqiyati azwaji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salamah umurnya lebih kurang hampir sama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermakna pada waktu itu usianya pun sudah lanjut. Ketika ditanya, Nabi pernah ketika merisik kepada Ummu Salamah untuk dikahwini, Ummu Salamah menolak untuk dikahwini oleh Rasulullah. Ketika ditanya kenapa ia menolak, dia mengatakan, saya sudah tua dan saya cemburu kuat dan saya banyak anak, kata Ummu Salamah. Kata Nabi, kalau kamu sudah tua, saya pun juga sudah tua. Kalau kamu banyak anak, saya pun juga banyak anak. Kalau kamu cemburu kuat, saya doakan semoga Allah mengangkat kecemburuan kamu. Jadi dalam hal ini ketika dirisik oleh Nabi dan Ummu Salamah pada awalnya menolak, maka setelah diberi alasan dan Nabi mendengar dan Nabi pun mengedepankan juga alasannya, pada akhirnya Ummu Salamah pun juga menerima pinangan baginda Rasulullah dan berkahwin. Dan waktu itu usia Ummu Salamah sudah lebih kurang hampir sama dengan baginda Rasulullah SAW, dan Nabi berkahwin pada waktu itu dengan Ummu Salamah disebabkan oleh kerana suaminya gugur dalam satu peperangan. Yang kedua, Nabi mandi bersama dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha yang umurnya jauh lebih muda berbandingkan dengan Rasulullah, mungkin kurang dalam hampir 40 tahun beza umur baginda Rasulullah dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Dengan demikian sikap Nabi kepada istrinya walaupun sudah berusia, dan demikian sikap Nabi kepada istrinya yang juga masih muda. Diceritakan hal ini dalam hadis. Hatta hal yang bersifat privasi seperti ini, demi untuk memberikan penerangan dan penjelasan betapa lengkapnya syariat yang dibawa oleh Rasulullah, sehingga pada hal-hal yang sedemikian pun juga diceritakan oleh istri Nabi Muhammad SAW yang pastinya pada setiap keadaan yang berlaku kepada Rasulullah itu mengandungi hukum yang diambil untuk umat ini, sehingga dengan perbuatan Nabi menjadi sumber hukum manusia atau umat ini tahu perbuatannya itu boleh atau tidak, kerana ada sandaran daripada Rasulullah SAW, termasuk dalam masalah pasangan suami istri, termasuk daripada hal-hal yang terkait mandi. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW dinyatakan ketika Nabi mandi bersama dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha dalam satu bekas, dan bekas itu tidak terlalu banyak airnya. Kata Siti Aisyah mengatakan, jangan kau habiskan air ini untuk aku. Kata Nabi, engkau pun jangan habiskan air ini untuk aku. Dan masing-masing saling mengambil air untuk mandi bersama pada ketika itu. Tapi pastinya sebagaimana dalam riwayat-riwayat yang lain, Siti Aisyah pernah mengatakan, ma ra'aitu minhu wala ra'a minni. Aku tak pernah tengok auratnya Nabi, Nabi pun tak pernah tengok auratnya aku. Dalam hal ini dapat digambarkan bahwasanya keadaan antara Nabi dengan istrinya pada ketika itu adalah dalam keadaan yang lebih untuk tidak dijadikan sebagai terbuka dan bebas sangat, melainkan daripada masih menjaga etika walaupun terhadap suami dan istri, walaupun pada hakikatnya bagi suami istri adalah bukan perkara yang dilarang disebabkan oleh kerana halalnya masing-masing kepada
yang lainnya, akan tetapi ini membabil adab, daripada adab Nabi yang terlalu tinggi. Hal-hal yang bersifat kepada aurat adalah tidak pernah dilihat kepada Nabi, ataupun Nabi melihat kepada istrinya, aurat istrinya. Ini yang pernah diceritakan sendiri oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha. Sekarang kita nak bahaskan apakah maksud daripada hadis yang pertama melarang mandi bekas air perempuan. Lelaki pun juga, perempuan pun dilarang mandi daripada bekas air laki-laki. Tentunya dalam hal ini merujuk kepada mandi mengangkat hadas, ya, bukan mandi biasa. Walaupun sebahagian ulama mengambil secara zahir hadis itu, yakni cara pemahaman ulama ini ada pelbagai. Ada yang mengambil pemahaman secara literasi, yakni apa yang tertulis dalam hadis itu yang dijadikan sandaran hukum. Nabi melarang laki-laki mandi bekas air perempuan, halas. Nabi larang, tak boleh. Kalau ada air satu bekas orang perempuan sudah mandi, maka laki-laki tak boleh mandi. Jadi air yang ada untuk bekas itu hanya untuk perempuan sahaja. Kalau supaya air tidak membazir, maka kalau ada air satu bekas, ambil beberapa yang cukup untuk perempuan, habiskan. Sisanya untuk laki-laki. Bukan di situ bekas, laki mandi di situ, perempuan pun juga mandi di situ. Ini mereka yang mengambil secara literasi, secara apa yang tertulis di dalam hadis itu diambil pemahaman. Namun di dalam pemahaman yang lain atau ulama cara memahami hadis ini, sebagaimana saya katakan ada pelbagai. Satu memahami secara literasi, yang satu memahami dengan yang lebih mendalam atau lebih spesifik lagi. Kalau nak dikatakan Nabi melarang mandi bekas air yang dipakai oleh perempuan, kenapa Nabi pun juga mandi? Seperti mana dalam hadis ini Nabi mandi daripada bekas Siti Maimunah, bahkan istri-istri Nabi yang lainnya. Maka ulama di sini memberikan beberapa penjelasan. Yang pertama adalah melihat bahwasanya seseorang yang mandi mengangkat hadas besarnya, bila dikhawatiri tidak dapat menjaga mandi itu, sehingga boleh menyebabkan air yang sedikit tadi akan dikenai jatuhan daripada mandi perempuan yang mengangkat hadas, sehingga jatuhan air itu akan masuk dalam baldi atau bekas yang berisi air yang sedikit, yang boleh menjadi bertukar hukum daripada hukum air itu suci dan mensucikan, boleh bertukar menjadi air yang mustamal, air yang sudah dipakai. Bila berlaku sedemikian kecuaian, atau namanya orang mandi mungkin tak peduli, tak perasan kan, dia tuang macam tu, ya, jatuhannya masuk balik dalam baldi, maka akan bertukarlah status air itu daripada air suci mensucikan menjadi air yang suci namun tidak mensucikan. Air namanya air mustakmal. Air itu terbagi daripada aspek suci dan tidak sucinya, terbagi kepada 3 bahagian. Ada air suci dan mensucikan. Ada air suci tidak mensucikan. Ada air najis. Yang najis kita dah clear lah, tak boleh pakai untuk minum, untuk bersuci. Tapi untuk siram pokok silahkan saja. Air yang kedua yang suci tapi tidak mensucikan, namanya air mustamal, yaitu air yang sudah dipakai untuk bersuci, baik itu daripada wudu atau mandi hadas, mandi wajib, baik itu janabah atau haid atau nifas. Jatuhan air daripada wudu atau mandi wajib atau haid atau nifas, bila jatuhan air itu ditanggung di satu tempat,
maka air itu namanya air musta'mal. Apakah air musta'mal? Air yang suci tapi tidak mensucikan, yakni suci pada zatnya, tak boleh mensucikan kalau digunakan untuk bersuci oleh orang lain, tapi digunakan untuk cuci meja, cuci lantai, air itu suci, maka boleh digunakan. Berbeza dengan air najis tadi, tak boleh digunakan untuk cuci lantai, nanti jadi najis semua lantainya. Hada air musta'mal. Air yang ketiga namanya air suci dan mensucikan. Suci pada zatnya, mensucikan kepada yang lainnya, baik untuk berwudu atau untuk mandi wajib, ataupun mensucikan kain yang terkena najis. Kain ke atau lantai ke, dibersihkan dengan air yang suci dan mensucikan, akan menghilangkan najis atau hadas daripada seseorang. Ini kategori pembahagian air. Kembali kepada pembahasan menggunakan air untuk mandi hadas tadi, bila lelaki mandi hadas atau perempuan mandi hadas, kekhawatiran jatuhan air itu masuk ke dalam jafnah atau baldi, maka inilah yang dilarang untuk mandi hadas atau bersuci daripada satu bekas yang sudah digunakan oleh laki-laki atau perempuan untuk menghilangkan hadas besarnya, karena khawatir pertukaran air tadi itu kepada air musta'mal. Ini penafsiran yang kedua yang menyatakan maksud daripada larangan hadis yang melarang laki-laki mandi daripada bekas air dipakai perempuan dan sebaliknya. Pemahaman yang kedua adalah larangan Nabi untuk laki-laki mandi daripada bekas air perempuan dan sebaliknya. Yang dimaksudkan itu bukan air pada bekas, tetapi dimaksudkan adalah air yang jatuh daripada digunakan mandi. Bermakna daripada pemahaman yang kedua ini mengatakan bahawa dahulu air itu bukan mudah macam sekarang. Kita sekarang, ya Allah, air itu luar biasa sumbernya. Dari berbagai macam sumber, daripada sungai boleh, daripada lautan pun boleh, dari sumber air pun, Masya Allah luar biasa. Tapi zaman dulu bukan macam zaman sekarang. Dulu masa saya belajar dekat mana, dekat di Mesir, di Al-Azhar University, ada satu pelajar. Dulu ada exam itu exam lisan secara direct langsung lah, imtihan syafawi namanya, ujian berlisan. Jadi satu budak tu daripada negara ASEAN lah, tak perlu saya sebut daripada negara mana, ditanya oleh guru bidang syariah, katanya ma huwa asbabut tayammum, katanya apa sebab-sebab orang yang boleh bertayamum. Pelajar tu dia tak tahu jawabannya, tapi dia tak mau tak jawab. Walaupun dia tak tahu jawabannya. Apa dia kata? Ya doktor, di tempat kami tak ada problem air, jadi tak perlu kami bertayamum. Dia kata, dia tak tahu nak jawab, dia guna alasan tak ada problem air di tempat kami banyak air. Ia menggambarkan juga dari satu aspek, betullah tempat kita memang banyak air pun. Berbandingkan dengan keadaan waktu dulu, bukanlah ada sumber air yang mudah macam sekarang. Di Madinah itu pun juga tidak semua perigi yang digali lalu keluar air, airnya itu boleh diminum. Kadang-kadang air itu masin. Walaupun ada air, tapi tak boleh digunakan untuk minum. Sukarnya dahulu untuk mendapatkan air. Dan setiap kali mereka dapat air untuk dibawa di rumah, di mana akan disimpan? Kalau bukan dalam bekas, ke dalam kirbah kulit kambing yang sudah dikeringkan, disimpan di situ supaya sejuk. Wahakala. Jadi keadaan kondisi seperti itu menggambarkan agak-agak mereka punya bilik air itu macam mana.
bukan ada pipe langsung boleh mengalir dalam pembuangan, of course disimpan dalam satu bekas. Kalau dahulu tempat kampung saya dahulu ada macam kendi, tahu kendi? Tanah yang dibuat macam besar kan, dipanaskan, kemudian disimpan air di situ untuk minum juga, untuk mandi pun juga. Orang-orang dulu lah tempat kampung saya macam itu juga. Dahulu kalau tengok bilik air dahulu mesti ada kolam untuk simpan air. Sekarang dah pakai shower, pakai macam-macam, dah tak ada kolam lagi dah. Dahulu kadang-kadang kolamnya pun sampai Masya Allah 2 meter bilik air zaman-zaman dulu. Sekarang pun 1x1 dah makin sempit bilik air ini. Falhasil kondisi waktu itu memberikan gambaran kepada kita betapa sukarnya air dan bagaimana mereka menggunakan air dan bagaimana mereka menyimpan air. Jadi termasuk daripada yang mereka lakukan dahulu untuk memanfaatkan atau menjimatkan air, kalau mereka mandi, jatuhan air yang mereka gunakan untuk mandi itu disimpan, takut. Untuk kegunaan-kegunaan yang boleh dimanfaatkan selain daripada bersuci, untuk menjimatkan penggunaan air. Jadi yang dilarang dalam hadis ini, Nabi melarang lelaki mandi bekas air perempuan dan sebaliknya. Yang dimaksudkan adalah jatuhan mandi laki-laki daripada janabah tak boleh digunakan oleh perempuan. Demikian juga sebaliknya, karena air itu adalah air mustakmal dan tak boleh digunakan untuk bersuci. Ini pandangan yang keberapa? Pandangan yang kedua. Ya, pandangan yang ketiga. Pandangan yang ketiga ini pendapatnya Al-Imam Ibn Hajar, penulis kitab ini juga berpandangan bahwasanya hadis Nabi yang mengatakan larangan itu adalah bukan larangan litahrim, bukan menunjukkan haram. Ini bermakna Nabi melarang laki-laki mandi bekas air yang dipakai perempuan dan juga sebaliknya. Larangan itu bukan berarti haram. Artinya Nabi tidak mengatakan haram laki-laki mandi bekas air yang sudah dipakai oleh perempuan dan juga sebaliknya. Tapi larangan itu bersifat at-tanzih, yakni larangan yang bersifat makruh atau tidak digalakkan, bukan priority, tapi bukan haram. Jadi dengan demikian tak ada masalah bagi laki-laki untuk mandi bekas air yang sudah dipakai oleh perempuan ataupun sebaliknya, selagi mana tetap masih menjaga hukum air tersebut mustakmal atau tidak. Kalau mustakmal memang sudah jumhur ulama mengatakan bahwa air mustakmal tak boleh digunakan untuk bersuci. Jadi ini pendapat siapa ini? Pendapat Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Jadi bila kita tengok hadis yang pertama yang melarang dan hadis yang kedua yang di situ praktikal Nabi mandi bersama atau mandi selepas istrinya mandi dengan menggunakan air yang sudah dipakai oleh istri Nabi, akan terjawab dengan 3 jawaban para ulama tadi yang mengatakan pertama adalah larangan itu adalah makruh, bukan haram. Yang kedua, larangan itu khusus kepada jatuhan yang sudah dipakai, bukan air yang ada dalam bekas. Dan yang ketiga adalah warak, berhati-hati daripada kecuaian orang yang mandi dengan jatuhan air masuk ke dalam bekas tersebut. Ini 3 pendapat mengenai mandi daripada bekas laki-laki atau perempuan. Hadis yang nanti kalau ada soalan boleh tanya ya. La ilaha illallah. Hadis yang ke-12. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله 7 مرات أولاهن بالتراب. أخرجه مسلم.
Wa fi lafdhin lahu falyuriqhu wa liturmudhi ukhrahunna aw ulahunna. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sucinya bekas salah seorang daripada kamu bila dijilat oleh seekor anjing, hendaklah membasuhnya 7 kali. Salah satunya dengan debu. Diriwayatkan dalam Sahih Muslim. Dalam riwayat yang lain, fal yuriqhu, dalam menuangkannya apa yang sudah dijilat. Dan di dalam riwayat dari Imam At-Tirmidzi, ukhrahunna au ulahunna, salah satu daripada 7 basuhan itu di akhirnya dicampur dengan debu. Hadis yang ke-13, an Nabi Qatadah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fil hirrati innaha laysat binajasin innama hiya min at-tawafin alaikum, akhrajahu al-arba'ah wa sahahahu at-Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah. Daripada Abu Qatadah, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mengenai kucing. Katanya, sesungguhnya kucing itu bukan najis, tetapi ia adalah bahagian daripada binatang tawafina alaikum. Tawafin maksudnya yang berkhidmat, yang membantu kepada kamu. Apa maksud kucing membantu kepada kamu? Kita dengarkan selepas azan.
Baik, hadis yang ke-12 tadi diceritakan berkenaan dengan mensucikan bekas bila dijilat anjing. Yang kedua berbicara tentang bekas yang dijilat oleh kucing. Daripada hadis ini kita dapat memahami situasi pada ketika itu anjing dan kucing itu bahagian daripada kehidupan orang-orang Arab yang terbiasa bersama dengan anjing dan juga kucing. Kalau tidak, untuk apa diceritakan kalau ada anjing jilat bekas kamu maka cuci 7 kali? Yani pastinya anjing adalah perkara yang biasa pada kehidupan Arab pada ketika itu. Demikian juga kucing, karena hadis ini berbicara tentang jilatan anjing dan juga kucing. Hanya perbezaannya yang satu najis, yang satu tidak. Jadi dalam syariat Islam diluruskan budaya Arab pada ketika itu terhadap anjing dan juga kucing, di mana kegunaan atau keperluan mereka kepada anjing pada ketika itu adalah berbagai. Ada yang menggunakan anjing sebagai alat untuk berburu, dan ini diceritakan juga oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina yu'allimunahunna mimma 'allamahu Allah wa fakulu mimma amsakna 'alaikum wa dhkuru ismallahi 'alaihi. Nah, fakulu mimma amsakna 'alaikum wa dhkuru ismallahi 'alaihi. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad tentang makanan yang halal, sembelihan lah maksudnya, daging yang halal. Apa? Katakan kepada mereka yang bertanya, segala makanan yang baik, maksudnya disembelih dengan cara syariat, maka hukumnya halal. Termasuk daripada daging yang halal untuk dimakan adalah daging yang diburu oleh binatang, yang binatang itu dilatih untuk berburu, termasuk anjing. Yani binatang yang digunakan untuk berburu pada satu ketika dahulu adalah anjing juga. Mukallibina, yani mereka ini sudah dilatih. Tu'allimunahunna mimma 'allamahumullah. Kamu ajarkan kepada anjing tadi atau kepada binatang-binatang lain yang boleh digunakan berburu seperti burung elang pun digunakan untuk berburu pada satu ketika dahulu. Kita pun sekarang kalau tengok daripada Animal Planet kan, tengok macam mana elang itu dia tangkap diberikan kepada dia punya majikan. Ini latihan yang mesti dilakukan kepada binatang yang dilatih untuk berburu. Dan kalau sudah binatang itu terlatih, barulah binatang itu bila memburu, binatang buruan yang diburu itu akan menjadi halal bagi tuan mempunyai binatang tersebut, walaupun binatang yang diburu ketika dibawa sudah mati. Dengan catatan, ketika menghantarkan binatang buruan itu, anjingnya ke atau elang ke, fakulu mimma amsakna 'alaikum, makanlah daripada binatang yang sudah diburu oleh binatang sudah dilatih tadi, wadhkuru ismallahi 'alaihi, dan sebutlah nama Allah ketika kamu menghantarkan binatang tadi untuk berburu. Bismillah. Ketika dihantarkan binatang itu untuk berburu,
dengan menyebut bismillah, binatang yang diburu itu mangsanya kalaupun sudah mati halal untuk dimakan. Karena itu bahagian daripada zakah, bahagian daripada sembelihan juga. Walaupun yang berburu adalah anjing, hanya bahagian daripada gigitan anjing itu yang mesti dihilangkan, diketikkan atau dicuci karena terkena sentuhan daripada lidah atau air liur anjing, dan itu akan menyebabkan najisnya kawasan tersebut. Jadi dahulu orang menggunakan anjing untuk berbagai, satu untuk berburu sebagaimana ayat yang dibacakan tadi. Ada kalanya digunakan untuk menjaga kambing, lil hirasah, untuk menjaga kambing supaya kambing itu tak pergi mana-mana. Jadi yang menjaga anjing. Ya subhanallah, anjing itu makanannya ya daging juga, tapi karena anjing itu terpelajar, jadi walaupun yang dijaga itu daging yang empuk, dia pun jaga juga. Amanah pun Allah, anjing pun jaga amanah juga dia. Pasal apa? Ilmunya ada. Bila anjing itu gagal, fail, dia mangsa kemudian dimakan sendiri, halas, ini anjing fail, tak ada skill, tak ada degree dia. Kalau dia gagal seperti ini, binatang buruannya akan menjadi najis. Tengok, anjing pun akan dibezakan dengan ilmunya. Anjing yang terpelajar dengan anjing yang tak terpelajar. Anjing yang terlatih dan terpelajar, mangsa yang diburu halal dimakan. Kalau anjing itu gagal, dia makan untuk dirinya, maka binatang tadi akan menjadi bangkai. Nah, entong kalau di antara ada satu kitab menulis Mukjizatul Rasul, mukjizat Nabi Muhammad SAW. Satu hari Nabi pernah didatangi oleh serigala. Kemudian kata serigala itu mengatakan, ya Rasulullah, saya ini adalah utusan daripada serigala-serigala yang lain. Ini buta. Serigala menjadi buta. Ini cakap betul ini. Jumpa dengan baginda Rasulullah SAW. Katanya, saya ini diutus oleh serigala-serigala yang lain untuk meminta peruntukan daripada kambing-kambingnya kaum muslimin. Minta peruntukan. Jadi kami tak payah curilah. Beri kepada kami peruntukan daripada kambing-kambing kaum muslimin, sehingga kami tak perlu curi kambing-kambing itu. Kata baginda Rasulullah SAW, ini serigala cari rezeki halal, dia minta elok-elok tu. Kata baginda Rasulullah kepada kaum muslimin, kalau ini serigala diutus serigala yang lain meminta peruntukan daripada kambing-kambing. Kaum muslimin waktu dia punya kambing, ada ramai kalau masing-masing mengeluarkan kambing satu lah kalau per orang itu yang punya kambing satu. Kalau 40 orang punya ternak kambing, maka 40 ekor kambing yang mesti diberikan kepada serigala. Kata kaum muslimin, banyak sangat. Maknanya perundingan gagal, tak ada kesepakatan. Kata Nabi SAW mengatakan kepada anjing itu, kepada serigala, dah tak ada kesepakatan. Ya nasib engkau lah, kalau dapat kau tangkap daripada kambing kaum muslimin yang kau curi, yang kau punya rezeki itu, anjing itu dah pergi dari situ. Ikut nasib dia lah. Kalau rezeki dia bagus, dia dapat curi. Subhanallah. Di zaman baginda Rasulullah SAW ada seorang badui mengembala kambing. Kemudian kambing itu diterkam oleh serigala dan dibawa lari, dikejar oleh badui tadi sampai dapat. Ketika terlepas daripada gigitan serigala, serigala itu mengatakan, kenapa kau ambil rezeki yang Allah bagi kepada aku? Kata badui, anjing boleh bercakap. Kalau perkara ini bukan menghairankan bagi Muhammad. Kalau siapa Muhammad? Kalau orang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
Kalau pergi jumpa dengan baginda Rasulullah masuk Islam, pasal serigala. Dan berbicara tentang anjing, kegunaan pada waktu itu adalah ada pelbagai, ya, digunakan untuk berburu, digunakan untuk menjaga ternakan kambing, digunakan untuk ziraah kambing, untuk menjaga tanaman, dan pelbagai macam. Hanya di situ ada yang menggunakan anjing tanpa ada sebab saja. Maka dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada dinyatakan orang yang dia membela anjing bukan anjing untuk menjaga, bukan anjing untuk ternakan, bukan untuk anjing menjaga binatang, bukan anjing untuk menjaga tanaman, bukan anjing untuk menjaga ternakan kambing atau lain-lainnya, tak ada keperluan, maka akan kurang daripada amal perbuatannya satu hari, satu qiraat, yani akan kurang amalnya karena membela kepada anjing tanpa ada sebab. Menjadi pembahasan para ulama, adakah hadis yang Nabi sebutkan memelihara anjing, satu Nabi sebut hirasah untuk menjaga rumah ke, atau yang kedua untuk ziraah, menjaga pertanian, yang ketiga adalah untuk menjaga ternakan. Disebutkan tiga oleh Nabi SAW. Adakah memelihara anjing selain daripada tiga ini dilarang karena Nabi hanya menyebutkan tiga yang diperbolehkan atau tidak? Ulama ada memberi beberapa penjelasan bahawa yang dilarang itu kalau membela anjing tanpa ada tujuan yang munasabah, seperti memelihara anjing untuk suka-suka. Anak kita di hari birthday, bukan anak kita lah, orang, hari birthday-nya minta hadiah anjing yang cute. Tak ada sebab yang munasabah, tak ada alasan yang wajar, maka inilah termasuk daripada yang dilarang kerana tidak ada keperluan. Tetapi bila memelihara anjing dengan sebab-sebab yang tadi saya sebutkan atau sebab-sebab yang lain, kadang-kadang anjing sekarang ini dilatih boleh memandu orang buta, ya kan? Walaupun tidak ada kaitan dengan menjaga rumah ke, atau menjaga binatang ternak ke, atau menjaga pertanian, tapi di sini ada kegunaannya, yaitu untuk memandu orang buta nak pergi ke mana, anjing itu dah terlatih. Maka dalam hal ini diperbolehkan memelihara anjing tadi. Intinya dalam pemeliharaan anjing, bila ada sebab yang munasabah dan sebab itu wajar mengikut syariat, barulah memelihara anjing itu diperbolehkan. Kalau tidak, just untuk suka-suka sahaja, maka termasuk daripada yang dilarang dalam hadis yang saya sebutkan tadi, ya. Hanya bila pun memelihara anjing tadi hendaklah dielakkan daripada berada di dalam rumah, disebabkan oleh kerana liurnya atau hal-hal yang najis pada anjing itu akan menjejaskan atau sedikit banyak akan menjadi masalah kepada seseorang tuan punya anjing itu kalau nak solat dan seterusnya, akan supaya mengelak daripada hal-hal yang boleh membawa najis kepada rumahnya atau kepada tempat-tempat yang disentuh oleh anjing itu. Berhadapan dengan najis anjing, dalam mazhab Imam Syafi'i, najis anjing ini dan yang diperanakkan daripadanya dikatakan najis mughalladah, najis berat, termasuk juga babi sebagai kias.
babi najisnya berat kias dengan anjing. Najis yang berat ini dicuci 7 kali atau dibersihkan 7 kali, salah satunya menggunakan debu. Cara menggunakan debu itu, baik debu itu dicampur dengan air atau debunya diletakkan pada tempat yang terkena najis anjing tadi untuk dibasuh dengan air sebanyak 7 kali. Baik airnya dicampur pada salah satu basuhan 7 itu, salah satunya dicampur dengan debu, dielakkan mencampur dengan debu pada basuhan yang ke-7. Biarlah basuhan yang ke-7 itu air bersih, supaya sisa-sisa daripada debu yang bercampur dengan air di tempat yang dituangkan najis dapat dihilangkan sekali pada basuhan yang terakhir. Dicampur basuhan pertama, kedua tak kisah, tak menjadi masalah. Elakkan daripada basuhan yang ke-7. Menjadi pembahasan ulama juga, najis anjing ini pada liurnya sahaja atau kepada semua yang cair, termasuk darah, termasuk kencing, maaf cakap, pada anjing. Dalam mazhab Al-Imam Malik, saya ingat, yang najis itu hanya pada lidahnya sahaja, tidak kepada yang lainnya. Dalam mazhab Al-Imam Syafi'i semuanya, termasuk badannya pun juga itu najis. Kalau seorang menyentuh anjing dengan tangannya dan salah satu daripada tangan dia atau anjingnya basah, maka akan menjadi najislah tangan kita atau apapun yang tersentuh dengan anjing tadi. Tetapi kalau sama-sama kering, maka tidak najis, berpandukan dengan kaidah yang mengatakan at-tahir bil-tahir, al-jafi bil-jafi, tahirun bila khilaf. Benda kering bersentuh dengan kering akan menjadi suci tanpa perbedaan ulama. Walaupun anjingnya itu najis, kalau kering, tangan kita pun kering, menyentuh, maka tangan kita tidak najis sebab sama-sama kering, kecuali salah satu daripada yang tersentuh itu basah. Jadi dalam mazhab Imam Syafi'i yang najis pada anjing bukan liurnya sahaja, tetapi seluruh badannya, termasuk darahnya, kencingnya dan seterusnya. Dalam mazhab yang lain, mazhab Imam Malik, saya ingat liurnya sahaja. Dalam hadis ini dinyatakan kalau anjing itu menjilat bekas, maka hendaklah kamu basuh 7 kali, salah satunya dengan debu. Ya, ini saya sudah jelaskan pada hadis yang ke-12. Adapun yang terakhir, hadis yang ke-13 mengenai dengan kucing. Kucing ini ada seorang sahabat Nabi, saya ingat Abu Qatadah, ketika meriwayatkan ada kucing datang ke rumahnya, masuk ke rumahnya, lalu kemudian sahabat Nabi ini disediakan bekas untuk berwudu. Lepas itu ada kucing datang dan minum daripada bekas tersebut. Nampak kucing itu sukar nak minum, bekas tadi direndahkan oleh sahabat Nabi itu supaya kucing itu mudah untuk minum. Diperhatikan hal ini oleh adik perempuannya. Katanya, kata sahabat mengatakan, pelik ke tengok aku layan daripada kucing diberikan aku beri minum dan air bekasnya itu yang diminum kucing digunakan untuk berwudu. Lalu diberi alasan bahwasanya kucing ini tidak najis. Yang sudah disentuh oleh kucing dan al-fa'r, bekas daripada jilatan itu tidak najis disebabkan oleh kerana kucing ini bahagian daripada at-tawafin wa tawafat. Tawafin maksudnya yang selalu membantu, jadi khadam. Macam mana kucing menjadi khadam, membantu kepada seseorang? Maksudnya kucing itu membantu. Salah satu fungsi daripada kucing waktu itu adalah untuk menghalau tikus. Dan tikus bahagian daripada binatang yang dikatakan fuwaisik, yakni binatang fuwaisik yang membawa bahaya. Dan tikus termasuk binatang yang diperintahkan untuk dibunuh karena satu ketika dahulu
rumah itu malam menyalakan lilin atau lampu pakai api, itu tikus membawa macam benang atau kain yang dibawa dekat dengan api sehingga menjadi satu rumah terbakar. Oleh sebab itu Nabi suruh kalau malam padamkan lampu, suruh padamkan api itu. Apa tujuannya? Mengelak daripada bahaya binatang seperti tikus yang dinamakan fuaisik yang boleh menjadi sebab kebinasaan pada rumah. Salah satu yang menghalang atau menghalau kucing, menghalau tikus adalah keberadaan kucing. Dengan begitu kucing sedikit banyak membantu kepada tuan rumah untuk menghalau tikus. Oleh sebab itu dikatakan at-tawafin wa tawafan. Tawafin yang suka keluar masuklah. Anjing pun juga sama, cuma perbezaannya sebagaimana saya katakan, menyikapi anjing bagaimana dan menyikapi kucing pun juga. Wallahu ta'ala alam. Nanti kita akan bahaskan, benarkah Nabi memelihara kucing? Ada orang kan pun cakap juga Nabi suka pada kucing dan Nabi membela kucing katanya. So kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang. Sekarang pun juga Masya Allah luar biasa, kucing dijual dengan mahal sangat. Pun katanya sekarang kucing yang dipelihara sudah pandai. Dia boleh pergi masuk bilik air sendiri. Dia tak merata-rata nak buang najisnya. Kucing pun diajar dilatih. Apa hukumnya memelihara kucing? Dan harga yang dijual dengan begitu mahal. Kita jumpa pada pertemuan yang akan datang insyaAllah. Kita doakan mudah-mudahan majlis kita ini menambahkan kita punya ilmu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pemahaman pada syariat Nabi Muhammad SAW dan dibuka hati dan minda kita untuk memahami hikmah pada setiap hukum hakam yang kita ambil daripada perbuatan Rasulullah SAW. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu bermanfaat, beramal dengan ilmu, dan jadikanlah kami orang-orang yang cinta ilmu, cinta majelis ilmu, istiqamah hadir majelis ilmu, dan moga-moga Engkau kayakan kami dengan ilmu untuk kami makin kenal dengan Engkau, kenal dengan syariat-Mu yang suci dan syariat yang membawa kepada kebahagiaan dan juga keselamatan